Come here. Come here. Come here. Trisha. Come here. Come to mama. Come here. Dili sa dog. Dili ka na dog. Hello. Come here. Come here. Uy! Ano? Dili ng dog. Trisha, come here. No, dili sa dog. Ang bait ng dog. Oh, ginuo ko. Mayus ka bata. Ah, come here. Come here. Dili lagi ng dog balang. No, not that dog. Tuwang ka na yung kalaki bata. Makaw, get inside. Get inside. Tara. Ano ba ka dumutuhol man ang dog? Paakon ka, anak. Trisha, come here. Aliyah. Ano ba ka dong iro? May adal-laugo ni mo. Dili unok-unok ko ng dog kay mang bite. Lagi na. No, ha? No. Ang taga-do. Sige. Kadlok, nag-iro ni mo na. Kaya mo mga banggaan. Gigi, walk. Trisha Aliyah. Dirty na lang, dirty. No, dirty. That's dirty. Trisha, hi! Opya, mapakog ka diha. Check. Hawak damay. Hawak may. Check. Bye dog. Oh, dog. Check. Ha. Pangawat-kawat. Dali, come here. Sis. Come here. Trisha. Nanapod na. Flower na pod. Dili lagi ng flower ni Mala kay. Imuna ko na nga. Borderon. No. Psst. Trisha Aliyah. Bibi.